Mane sira iha Parókia Ossu, Munisípiu Viqueque, selebra loron matebian ka loron finadu, hahú uluk misa fó bensaun ba ai-funan no lilin sira ne'ebé sarani sira lori. Selebrasaun loron finadu sai ona kultura ba timoroan sira ne'ebé kada tinan sempre komemora liuhusi kari ai-funan no sunu lilin iha rate ba membru família ne'ebé fila ona ba mundu seluk. Tanba selebrasaun ida-ne'e sai ona kultura ida, nune'e molok to'o loron 2 fulan Novembru, sidadaun barak ne'ebé hela iha Dili nadodon ba ida-idak nia knua moris-fatin hamutuk ho família hodi selebra loron espesiál ba matebian sira-ne'e. Nune'e iha loron 2 fulan Novembru ne'e, ne'ebé kada tinan mundu inklui Timor-Leste selebra hanesan loron finadu, sarani sira iha Parókia Ossu, Postu Administrativu Ossu, Munisípiu Viqueque, partisipa iha misa fó bensaun ba lilin ho ai-funan sira, antes ba kari ai-funan iha semitériu ne'ebé ida-idak nia membru família hakoi ba. Entretantu, misa ba selebrasaun loron finadu tinan ne'e iha Parókia Santa Terezinha do Menino Jesus Ossu, hahú iha tuku 7 liu minutu 30 oras Timor-Leste, ne'ebé prezide direta husi Padre Eduardo Almeida. Hafoin de misa, amu selebrante fó bensaun ba ai-funan no lilin ne'ebé sarani sira lori hotu tiha, sarani sira kontinua lori ai-funan no lilin hirak-ne'e ba kari iha rate. Maske ho kondisaun udan, maibé ida-ne'e la hamate sarani sira-nia vontade hatudu sira-nia domin ba matebian sira, liuhusi kari ai-funan no sunu lilin iha rate ba membru família ne'ebé liu ona ba mundu seluk. Hanesan baibain, molok selebra loron finadu ka loron matebian nian iha loron 1 fulan Novembru, selebra mós loron santu no santa sira-nian liuhusi misa agradesimentu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.